Yes, and buenos dias mga rock and roll to the world, and welcome to my channel. And it's Dora de Zamboanga, correct? Sa lahat po naman. And please like and share my page. And of course, my YouTube channel, Dora de Zamboanga. Ayan. So this time, ladies and gentlemen, so happy Mother's Day po sa lahat po ng mga nanay natin, correct? Nanay, mamang, ano ba? Ina, correct? Mommy, mothers, mudrakels. Happy Mother's Day po sa lahat. Ayan. So, I just want to share this video to all of you and this song to all of you. Actually, I dedicate this song to my mother, gayot. Pero, nuay maya yun nana, kay yamuri man di minana kwando elementary. So, I will dedicate na lang this video to all of you. Akal dimi yung mga karakandol to the world na chene mga mother, no? And the pictures will show later on. This song is dedicated to all of you. And especially to all the mothers na akal yan sacrifice para di labaga anak. Todo man taming gadbangan nanay yan sacrifice. Correct? So, okay, hindi ko na patatagalin pa kasi I'm so excited to sing this song kasi para sa nanay. Actually, taas yung kunil kansyon, anoche lang. For 1 hour, yakabaya yung lyrics, ha? For 1 hour. Pero tadura iyo, okay? Kasi most of the lyrics there is my past experience. So, because you cannot compose naman without experience. Dapat an experience. So, correct. But anyways, chika-chika lang tayo later on. Okay, so this is my song. Mi vida hindi kompleto, mi mundo hindi bonito. Sinuway iyo taui, regaño estaba contigo. Maskin ang sina di tuyo boca, pero sabi iyo hindi tuta deha. Mami, I love you. Manadato ka na mo niya insinya, ya insignato que la ya escribí el nombre con lágrimas y con sipón. Maskin bien duele que el de antes, pero ahora ya puede yo graduar. Mami, I love you. Hindi yo tacheneho ya, kaya tu di minana. Grita yo na entero mundo, kaya tu di minana. Este lang yo puede hablar contigo, mama. I love you. Mas quinchene ves makapesteya, kay dol conmigo ya lang permita mira. Man mali lang yo un poco el regaño entero día. Okay lang ito murmura, basta numalang to conmigo lyura. Kay hindi iyo se aguantar. Hindi yo tacheneho ya, kay ito di minana. Grita yo na entero mundo, kay ito di minana. Este lang yo puede hablar contigo, Mamang. I love you. Hindi yo tacheneho ya, kaya tu di minana. Grita yo na entero mundo, kaya tu di minana. Este lang yo puede hablar contigo, mama. I love you. Manadato ka na mo niya insignia, ya insignato que la ya escribí el nombre con lágrimas y con sipón. Maskin bien duele que el de antes, pero ahora ya puede yo graduar. Mami, I love you. Hindi yo tacheneho ya, kaya tu di minana. Grita yo na entero mundo, kaya
kaya tu di mi nana. Lang yo puede hablar contigo, Mamang. I love you. Mas ves makapesteya, kay dol conmigo ya lang permita mira. Man mali lang yo un poco el regaño entero día. Okay lang ito mura, basta numalang to pumigol yura. Kay hindi iyo se aguanta. Hindi yo tachene huya, kay ito di minana. Grita yo na entero mundo, kay ito di minana. Lang yo puede hablar contigo, Mamang. I love you. Hindi yo te chene hoya, kayo tu di minana. Grita yo na entero mundo, kayo tu di minana. Lang yo puede hablar contigo, Mamang. I love you, Mangi. I love you, Nana. Yes, and happy Mother's Day to one and all. Happy Mother's Day sa mga momshies natin.